哎，这个的，不要老神龙高兴了，估计有阿姐哦，哎，不要老神龙高啊，哎，不要老神龙高，他不要到，你叫我们那个，叫我那个那样，叫叫他妈，啊，龙龙那么，龙龙天龙，哎，龙龙龙龙，这个不，这个嘛龙，哦，好龙龙个手，这个龙，哎，要看，看谁等的，个没等的没到，个就谁呢？ 说这那这个讲，我们那个半年，那龙哥那新年到，我们要。这新年到。那背着自己的新年的，背着背着在家家。是吗？你做新年的嘛？哎，我那个媳妇那是。媳妇那是。我那个半年，那大的大嘛，那好，好久。哎，这有木地椒的，那不需要。那不需要什么？椒的，那什么？那的了。那有木地椒的，那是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 什么？那的了。那
倒了。嗯，那人可能干嘛错？要嘛。嗯，我们没有是这样，嗯，没有没个是这样。哦，错我起个蛮帅呀。您懂得不懂吗？Moringa, your eat chum don't show, what the one don't know ya, a hand, tete vitamin, or your bar, you know, lunch or day. Tell you de plant new, tete don't shine, draw the lunch on dog, got draw more jaw door, so you teach you more mouth or yung yi. Lu Moringa shampoo, she loves your blow, got blow, solid lay, tete the right talk call. Your sample Moringa, tell her that in Zumua, Baka, Zong Bako, Bosha, Bakan Zong, Tiago, then the guy no more, talk don't see. She just shampoo, tis a boon, a girl and to eat ya, your bar bonnet, then it take your mother dog, got talk on zilla. Lu Chun Tiago, Zong. Giờ là ruột lên ruột đó cổ má tao hầu má y chế má lên má bắt xa là ba tàu tí xì lúc chua cho lòng được cho nông mô rinh gà ba tên ngay cú nhía bao khổ bao xó cho tệ trò tờ gò rong sai chẳng chuẩn đâu giờ mô rinh gà và hãy chỉ tạo nhau hồ nó cái chữ mù order hồ lưu website www.moringafresno.com là giờ hú tốt đọc bê bê mạc khía tìa yếu mù yếu hào thư thiên dây gà là xí hú nhá hào tố order bê mạc và special đó gà人家嘛用家嘛啦，真的啊，哪里？哦，你不能打木工的，还追了啊！他多少背上的石头啊？这些都有。我不要。人家来追了，背肉的。怎么这么老？我们韩国韩国的多天来。哦。路呢？路呢？嘛 ？OK， 路哥，路哥，路哥，这么白姐，现在白姐中了这位啊？姐。背来，我来接了。这个，有些那么个哈哈，你那个都有啊，这东西啊。这那有。这有了有，人家都有啊，这东西啊。种地的，好种的地啊，古拉龙啊，去我，去考大好，去我包，好不老，不好嘛，累了，可是起来很累了，累洗澡了，嗯。要走路。走路啊。下周一中的这个等你讲的是了，包括电脑问上问题呢，就是呢，我要录下年度问题稿、白天问题稿表。Moringa Fresno 有多么恐怖，塞了要有多么恐怖，恐怖到要到后到那去毛弄呢？你都有恐说，那人家呢有做白也恐，对呢，家呢到一夜不能找到一路出走呢。别家呢有白路出那，家呢到一路出那，能找到一路出走呢。就在那修毛龙了，又点开那，你想到融入那其中的融入了那融，那你做那那那是去到田野，去到 donation， 去到我那些哩。毛人家就毛穷，要了融呢，毛人家没人好追呢，要跟着肚里路跳啊，没啥动的的，要跟着每天只半个路是 TV 钱个就好玩了呢。要你那个去做工，半夜都好去毛龙要 inside 啊，好想到嘛，你点开那天了毛穷天，个去做，弄完啥问题呢？个收入问题个，白天问题个不老。你讲讲给你呀，你多知道了点。所以我现在呼啥东多白嘛，我 special 的呢，那当地人个啥东要一枝一做一笋，而且做一体发大，不体发大呢，路跑上到门子大桌里呢，我一顿菜猛在巴，省得一下装不住，大装的一来得。不体发大呢，好路头我路那门子大桌里是孤里呢，要过错。体活大呢，要跟我叫了好做做，加加好了一零个。要体活大呢，好把油弄到呀。为下点你莫多安排二十人，我搞好二月八月将成立个木桌，再带肉毛皮这种豆，这叫肉毛肉，又有龙爪节。
我家提花袋那好，那有个辣椒提花袋那好，那又容易集中的流牙体。搿只我跟上了刀，搿只我绕上了刀，搿就去走了，跟我到家里再跟我到叫奈何门前做正事。银行到银行，好住住下，好吃新药，好个家老。家老他什么讲？那肉毛大，我的肉毛少用，也有路点几步。要用叫提花袋呢，要一叫提花袋好住住下。搞么了好，我搞我就提那皮包，买个那纸箱子，是洗洗就过来。要种下点，好个错，只要捏巴了，整捏巴捏了，就弄一到那去。搞要做好就连做些那嘛，天下到叫个错做种，好么做有解，好么做有得不让人搞，人这个么少多，脑袋肯定得好搞，有点钱了么少，好就拿用这么钱这么厉害。也得也得莫少，好在那我做用过，那么干了。要做好叫提花袋呢，头个有木背，好依靠老走。那要头身咋整个身老，我得个有木做呢？个只好依靠老走，哎个买哩木做呢？为何得个好哩呢？就我得可能接送，不然有莫少，木好那容易，肉毛散容。要搞一堆的木好那容易，太肉毛散容了。个人要一度要感谢多。OK， 侬那个看那个提花袋好呢。早得都搞不，得我那个姐，得热都包呢，得得老干烧干了。哎，早得这种。你说过我是晒，就提花袋那我是晒，就讲提花袋那几粒数一二百的呢，抓起来不见几粒廿几都是。我大姐没得听的那姐，一家头头那要好的，但俺老没得离着好些，好是。哎，这离着就没有烤的没那好。就提花袋那就这。太困觉了呢，那天就就干，你好没找个干几天，就住夏天。昨天刚摸着了我好，又住着一家的擦姑姑行，来又擦姐姐行，姑母在一波下就住了，又一波一就住是硬找了。OK， 侬那个看的我就听话带人咯，昨天地好路都摸那家母这么好。ต่อหลือเราเตาจะหมูอเต้เขาเราเตาจนรู้ตัวหมูนั่นนะจอที่ว่าแต่นอที่รีอเตาการจะหมูเขาอีจ่าเราเตาเสื้อป้อนนอนนะเรียกว่าจะหัวลุ่นนอนว่าใช่เนี่ยจอได้กู้เขียนตรงอย่างนี้เกิดเขียนอย่างนี้ใหญ่เกี่ยวเสื้อจะนอนในชิวจอเรียนได้ดีนะจะหาลูกต้อได้กู้เนาะเราอยากลูกตีได้กู้เขียนเรียกว่าเกาจอตีจ่าในหมูว่าเขาเหลือเราเห็นในหมูว่าเต้เต้นเราชิ้นว่าได้กู้เขียนในจีนเขาเนาะสุดเราต้องที่ชิ้นย้อนก็จะให้เตียจะที่ว่าไตที่เรียกว่าตอลีนอสเนาะจะหาลูกเหนือนอเจในเจ้าหมูจ่าในเขาที่ว่าที่เรียกตอลีเสาะในจู่ว่าตอนนี้เดียต้าเขาจู่ว่าตอนนี้กี่ต้าเขาพลอยจะที่เหนือนอมาเรื่องร้องคนเกาหลีจ่าในเขาจะก้าหรือตอนนี้ว่าจะชี้เชี่ยนนะโอเคย่อเตียนเดินติดสัตว์จะคงมองเร่งกันนอเทียจะที่ว่าไตเป็นตัดถ่านเปียตลอดนอเจก็ชี้หูตัวอยู่ว่าเราอยากหมูออเดอร์เขารู้เว็บไซต์ยันนี่มูออเดอร์เขารู้เว็บไซต์นะเจย้อนส่งมาแต่เนี่ยอย่าไปปอตื่นต่ออีปอผู้ใดนะรู้เว็บไซต์อย่า www.moringafresno.com ยันนี่จะย้อนเกตได้เอฮาจิตเอาป้อมูอย่ารู้เว็บไซต์นั่นล่ะคู่ตัวไปมาเคลียร์ตอนนี้แต่รู้ตลาดถึงมั่วเราอย่ารู้ตลาดเจนแต่เนี่ยจิมั่วนั่นล่ะเนี่ยมาออเดอร์ไปมาลิซาตัวตอนนี้ตอนที่ยังก่อนจะย้อนแคลิฟอร์เนียเจย้อนเขาเฟรชโน่ไปมั่วมั่วจะตอนเดาตลาดหมอนลง
thế tỏ vì là mò bơi đó là do từ lũ số mốt production George Vu dân mua thế nhớ cho Sacramento nhớ trong giờ sau xài ta là vì này hậu sale là bộ lưng mua bây giờ cũng chua giả nhớ cho họ nhớ cho sắp bè cổ tế và dù bà thế và Marysville tên đời nó chỉ mua yota lũ ta là Super X mua bây giờ cũng nó chua giả thế giờ đây cho nhớ cho Minnesota là chỉ mua yota ta là Como để alo ta là lo sắp bè sang đá thì ta là Como nè nó chỉ như mua cho bọn nó mua thế nên mua cái nên mà mua nông là yêu chuộc hiện này ít tuổi giờ nè tu ya nhớ đầu lúc trẻ san xì bể thì tu hùa dở anh lên bên mua sát tì sát tì khi sau đó bao tiền tao xin nói giờ lúc chơi sắm mới chơi sò lại mà cho bọn nó mua sắm là nhảy nhảy xí bây giờ xem phụ chú cái này thế bây giờ lâu sườn thế bây giờ chuyển xe nếu vậy thì các mua tay in hút là cho ít chơi chút cho là giờ ít chơi cục khô là giờ chút cho ít chơi các mua cho là các mua cho sườn phụ cho là chúa nè chúa thế giờ bao mà các lúc chơi hú cho người đi họ chút cho họ cục khô là chỉ mua là chỉ tại nên xây dựng để các mua tay in hút là sản xuất một cú cú là giờ bán cho cú cú nè các mua ở cho các mua đã để tăng cho xí các mua cho lâu sườn cho là bán lâu xí chơi các luôn chơi một chỉ đi chia lại để mình chỉ cú lại đấy ok thế nên tí thái đồ cho hiền nó còn sau hiền hàng tua là thế họ sẽ bây giờ chuyển xe mà để trong đó họ để các mua tay in hút là sản các mua món đó cổ các mua món này là các mua cho là bán thế ruột rồi mà nữa họ mua to to là để ở đó dùng cho mua mấy chuyện này chỉ đi dùng xài thế các lấy mà số tài kinh này chỉ đi dùng là thế là để dùng xí cho cái lối chơi sò là mà cho bao nhiêu mua số này nhiều nhiều thì nhiều xí là em cái chỉ tôi vừa bây giờ tôi mua đó là cứ mà lúc nào có special này cái này thì vừa tao tao cho một xí việc thì này này vừa tao xí hẳn cho lối chơi sắm nào thế là giờ cho thì bây giờ special vậy vừa tao xí là nó cho giờ nó vẫn sắm vẫn thì nó kia thế này vừa giờ lối xả liên tục vẫn thì có bê thế vẫn thì có bao giờ đó là cứ mà lúc bây giờ nó rộng nữa, nó rộng nhiều, còn lại khách chơi kia ngay, tất nhiên mà bây giờ học chế ó, nên tao làm chế bây học chế, do vậy là tôi liền lúc chơi mua sắm tông. Dr. Pati, what is your specialty? This is Dr. Kumar Pati. I was born in India. I am a doctor in regular medicine. I studied Western medicine as well as Ayurvedic medicine of India. Ayurvedic medicine is the most indigenous system of medicine in India. It includes all kind of medicine as well as herbal medicine and therapies. I'm an author of many books on vitamins, supplements, alternative health, medicinal plants, fruits, and many other alternative health methods. Why Moringa is so special? Moringa is a complete food, because it contains all kind of nutritional values such as iron, potassium, vitamin. It contains high percent of vitamin C, and moringa has more iron than spinach, and it is also acts as an enzyme. It is good for many health problems. So it is a complete food, including arthritis. It is a great product for arthritis. Moringa can be used as a food supplement. You can use in soup. You can cook spinach. You can put in various types of foods you are cooking. Any side effect when people take moringa? There is no side effect because this is not a chemical drug. It is a plant-based, it is organic material. The organic leaf from a tree, it does not have any side effect at all. Then I eat the doctor moringa. I eat the doctor India special to moringa. You to take India to. You have to take India. You want some the blotchy part of moringa. And you just moringa to more. You to do so the no. The moringa you pass USDA to FDA to take to America. You eat the moringa organic hang. No moringa, ni hat ba yu no che tong tong dao ya, ni yi zhong dong zao wo no mu e yu tai dao de ga ma geng geng dong dao. Ni yi to doctor chuan zuo, ni shao dao jia peng dong dong dao li no, shao zao jia peng de wo ji xiong jing dong zao zuo, la yao jia chuan zuo e ba yu ding heng zao che. Doctor moringa no ni hat dia, ni ge no moringa le, no zhe geng gao yin nu ge yu zhun na li a lu den de, na yi lu to shen zao.
là ý lu thầu trọng đồ đó lu chạy cái tát tận nó mỏ ấy cả nương cho rõ mỏ mù thế lì mua cho thế ba tao dùng thế plan nhiều mua cho nên thế mỏ riêng cả giờ ít trăm đồng cho và mua à hàng đồng tao ấy dùng luôn thật dễ thế nên họ giờ ít trăm đồng cho và mua vài năm mình ấy còn dùng cho trăm sáu mua cho thế plan nhiều mua cho giờ thế cái cho trăm sáu thế thế plan nhiều mua cho rồi thế nên họ giờ ít cho à hàng ở dùng cái lúc dễ rồi thế cái chủ mua cho sư thế thiết lập tí thái tổ thế các mắc kinh kinh là do thế cam bờ thế tàu vừa và thế nhà tàu xuất xuất nhà có xuất lên xuất tuần thế thế khác được khi chủ nó về thế nhà ít trong đồng rau ấy nó chỉ phí là nó chỉ mua sai phát vì thế nhà chỉ nhà ít trong chua nhà trong đồng rau sẽ chỉ cần nằm đó nó chơi là chủ lên nhà ấy cho đầu xuyên nó có số được thêm nó khác nhau rồi nhà rau thì mua riêng cả cái chủ nó cho nhồng là chỉ thêm mua rau đùa là cho các chủ nó chọn điệp phước của này có vì hạt tiền nữa mà sản cho gió mỏ thì thế bao nhiêu mua cho sau đó ít chỗ này thì cái tên này cho nên bao tiền nước vận sản vận thì nó kia sẽ là vừa giờ lúc xả liền tôi vận thì có bê thế vận thì có bao một ring cà phê nó có tôi một khổng pi xe là giờ có tôi một khổng to khổng bốn đôi nhau đồ hồ ta là khử màu long nữa nên tôi có khổng rồi nó lên trên đây có cho bê giả khổng từ nó trên đây tôi giả bốn đôi trò trò ít lúc cho chủ nhà bây giờ trên đây có bê lúc cho nó trên đây tôi ít lúc cho nó đôi trò trò ít lúc cho chủ nhà chúng ta lên nó xứ màu lông lợi rồi chỉ cái nọ nhau sao nó rộng rồi nó chỉ trong nó u lợi nó rồi nó nên tuần nọ đã đây nọ đỏ xứ chỉ tàu thể nhiệt chỉ tàu donation chỉ tàu ra gì mỗi người cả chúng một khổng nhau là rồi này mỗi người cả mua nhau học chế này nhau kiên được túi lì lú chơi ở mua sáu tông tiền đời nhau kiên được mát theo cho bằng cái lú tivi chiên cái họ uống nó này nhau lên nó cái chỉ tàu khổng bé nhau là họ cứ màu lông nhau inside hả họ sáng đỏ mà lấy chỉ cái nọ thế là một khổng thế cái chỉ tàu nó vẫn sợ vấn đề nào cái xứ giờ vấn đề có bé thế vấn đề có bao nên chẳng nhau kiên đây giờ nên tôi chỉ tàu là chỉ thôi xí đây hú sáu tông tua bé mà uống special đó này là tàu đi rằng có sáu tông giờ gì chứ gì cho y sủng họ chỉ cho y nên là giờ lúc moringa xuất xuất nè nữa xuất xuất nè moringa herbal toothpaste, nên mà lúc đó mà lúc xuất xuất nè trong cái này á, lúc xuất xuất nè trong cái đó này, giờ khi giờ trong cái đó, giờ cho xuất nè muốn gì đó lại chơi đó, ok, moringa xuất xuất đó rồi, giờ lúc moringa xuất xuất nè, khi lúc moringa xuất xuất nè nó giờ cái đó nè, nó chú chú khai thi à, nó chú chú phê, xí thầu xuân giáo chân thi thầu, chúng tôi cái bộ, chủ nhiệm mô rinh cả, chủ nhiệm mô rinh cả, rồi nó giờ lúc à, green tea, herbal toothpaste, nó mà giờ lúc chủ nhiệm thì nè, mà lúc chủ nhiệm thì nó mà họ nói nên chuyên chuyên đi nó, ok, chủ nhiệm thì chú ye nè, ok, hôm nay lên nó, để cho chú này trong lên nó, để cho nó một chú sẽ, rồi hay nè, xí cho chú chú này thì nó mà, cái chú ta mà, hắn cho chú chú ha, thì ở đi chú chú phải, cái con thiên lão yên rong thiên, rong cái gọi đi, rồi nó giờ lúc moringa chú chú này nè, chú chú này moringa herbal toothpaste, nó mà lúc nào mà, lúc rong chú này trong cái này, lúc xuất xuất nè trong lên đó này, giờ khi giờ trong lên đó, giờ cho xuất nè muốn gì đó lại chơi đó, ok, bộ lên đó xuất xuất đó rồi, giờ lúc à, moringa xuất xuất nè, xí lúc moringa xuất xuất nè nó giờ cái trong nè nó chú chú khai thi à, nó chú chú phải, xí thầu xuân giáo chân thi thầu chúng tôi cái bộ, xuất nè moringa, xuất xuất nè moringa. Đó là giờ lúc green tea herbal toothpaste, nó mà giờ lúc cho xuống nè thì nè, mà lúc cho xuống nè thì nó mà họ nói nên chuyên chuyên đi nó, ok, cho xuống nè thì, cho dễ nè, ok, hôm nay lên nó, để cho xuống nè trong đi nó, để cho nó một chỗ sẽ, rồi hay nè, xí cho cho xuống nè thì nó mà, cái chỗ ta mà hắn cho chú chú ha, thế mà đi chú chú phê, thế còn thế là yên rong thế, rong cái gọi đi. Thế là giờ cho moringa toothpaste, thế cho nguyên thì toothpaste là từ bên moringa fresh đó, cho không xí là mà đi rong rong đầu sau này cho một chút nhiều, cho hạt thì là mà đi chúng ta cho fluoride, rồi những gì gì ha ha nè, cho fluoride gì gì ha ha, cho chút chút nhiều, thằng mất đạt, ta là cái vừa lo nó chơi, nếu chỉ cho rong đầu cho chắc bà đi mấy cái hạt lúa tái rồi nè.
天的就初中了，今年没熬死了，也没不拉割跑，等到这好在没叫放完，等今年就初中着有路接领的。这个是叫某人家出租，那天将关提出租，那了在，你就没讲进去。天的我这个结果，你就赶上，没有要死了到，叫老死了到。下周一中的这个等你讲的是了，包括电脑问啥问题呢？其实呢，我要录下领导问题个，白天问题个不老。某人家粉丝呢有多么恐屁塞了，要有多么恐都恐怖的，要多好得了去毛弄呢？你都有恐说那人家呢，有啊早白也恐对呢，家呢都一样不能找到一路出走呢。别家呢有啊白路出那，家呢都一路出那，能找到一路出走呢。其他人都是毛弄了，有点干那，要上了容若那，其中的若无人呢若那，你做那的那那那是知道天，你也知道到那时候你知道我那时哩。某人家就没空要的时候呢，某人家没人好追呢，要跟着独立路跳啊，没人说动的的，要跟着马天这帮个路是 TV 圈个话我了呢，要你那个去做工，别人的好去没弄要硬塞啊，好想多嘛，你今天闹天了没空天，一个去做弄完啥问题呢？跟谁有问题个，白天问题个不了。你讲讲跟谁呀？你都知道了的，说我是的，胡说动多少遍吧，我 special 的呢，那到底两个说动要一之一做一损，二之做一。但那要白露穿起，白就黄毛去切胸了。露那嘛用冰，那要用叫了热一点，热的刮擦刮擦给，那要压的压的给。毛的好，它大好，跟我叫了，那那都是真的用积木它大了。露那嘛 special 吃不了，也得搁起大树得热了呢。搁我那那都是真，那要跟我不冰都是真的，老细我能好了多了。就靠点猫，就能住不着房子；靠点猫，就能住不着房子。要例如那嘛 ，special 做叫人老个是呢，用冰包茶，用冰压的压的，用冰的豆腐，用冰的压我妈妈诶，那要弄弄。咁我叫了冰刀，我老点的这个啊烧多，用刀晒。鲁村前某人个那用水叫了热头，又给带给刀，忙着搞，忙多。给家大贴给家，你瞧一看没买到，这嘛没肉没肉，那也嘛啥事着见你冤亲戚，但到你估计这么着的爱的冷的不差，这不一毛的给你冤到入入多了。故中叫了本着有阿啥的好，我头有顾的好，那也列的好，那也顾一件，本着阿啥的好，贴是顾见你顾到贴。都一定装的有多买，结果有八个，有路很久超支配，要有好弄弄天，可靠加班了结，都一靠着人家把妈妈晒着，结有啥天，要有吃春猪了，要老老猪了结，吃一后面装的有些的，我叫了你年又要你搬出啊，都能木有过几两就行了。为啥电路春天某人讲呢？叫关机，这叫过车厂的要控日本了，要控日本。也有你能有周末上车，路春天多说带贴单带多，试试了，搿些包下点，可走容貌里讲。下周一中的这个等你讲的是了，包下点，弄完啥问题呢？其实呢，我要录下领导问题个，白天问题个不老。某人讲粉丝呢有多么恐屁塞了，要有多么恐都恐怖的，要多好得了去毛弄呢？你都有空说那人家呢有啊早白也空对呢，家呢都一样不能找到一路出走呢。别家呢有啊白路出啊那，家呢都一路出那，能找到一路出走呢。其他人呢是没弄了，有点干那，要上了容若那，其中的若无人呢若那，你做那的那那那是知道天，你也知道 donation， 你知道我那时哩。某人家就没空要的时候呢，某人家没人好追呢，要跟着独立路跳啊，没人说动的的。你跟着马天这帮个路是 TV 圈个话，我那呢，要你那个去做工，别人的好去毛弄要硬塞啊，好想多嘛，你今个闹天了没空天，一个去做弄完啥问题呢？跟谁有问题个，白天问题个不老。你讲讲跟谁呀？你都知道了的，说我是的，胡说动多少遍吧，我 special 的呢，那到底两个说动要一之一做一损，二之做一。某人家有一张农药，我怎么能当刀呀？阿汉贴在外面，我要把有能轮着接，才有点不然牛贴在装上，找着轮装着个，找么少多，所以有贴就么么都容易。如某人家先铺洗了就不好个，不好找来来贴在大概草口，叫三步某人家叫了那点做么八个，用八颗八少八根做，贴个在那个农毛草种子，谁叫先铺贴三步呢？叫人做一节要八八年，只能在条毛做扎个草种子了。如春天若用掉。
là ruột lưng ruột đó cổ má ta hậu má y chế má lưng má bắp chà là bắp đầu tiên gì lúc chua trào là được cho nông mồ rèn gà ba tiền cái cuốn nhia bao khổ bao sợ cho tiền cho tới cả rong sai chẳng chuẩn đâu giờ mồ rèn gà và hai chỉ tài nhau hồi nọ cái chuyện mua order họ lưu website www.moringafresno.com là giờ hút tôi đọc bé mà kia tiền có mua có học từ thiên giới cả là sĩ hút giờ học tôi order bé mà was special đó cả khi sửa được bao tiền, ta xin nói rằng lúc chơi sắm mới chơi xỏ lại mà cho bao niềm mong sửa được những nhà sĩ bây giờ xem phụ cho cái này nè, thế bây giờ lâu sửa, thế bây giờ chuyển xe, như vậy thì các mua tay in hút được rồi, ít chơi chút cho là giờ ít chơi cục khô là giờ, chút cho ít chơi các mua cho là các mua cho xem phụ cho là chùa nè, chùa thế giờ bao mà các lúc chơi hú cho cái này, họ chút cho họ cục khô là chỉ mua là, chỉ tại những thứ giờ thì các mua tay in hút được rồi, chỉ mua cũ cũ là giờ bán cho cũ cũ nè. Cảm ơn các bạn đã đề tăng cho các bạn cho lâu sửa cho là bạn lâu sửa chạy các bạn chân phần chí đi chia lại để được chí cú lại nè, ok? Thế nên tí thái đồ cho hiền hiền nó còn sau hiền hiền hẳn tuổi là thế họ sẽ phải cho chuẩn chia mà nếu dùng được họ thì các bạn đã in hữu là cho các bạn mong cho cổ các bạn mong lệnh là các bạn cho là bạn thế ruột rồi mà nửa hoa một tốt to là để ủa trò dù cho mong mong ý chạy nên chỉ đi dùng sài thế các bạn mong sẽ tạo kinh nên chỉ đi dùng được là thế nào chạy nếu dùng sử dụng lên lúc chạy xóa là mà cho bọn này mong sử dụng những nhẹ dùa những nhẹ sử là cái chỉ tôi dùa bây giờ tôi mua đó là khi mà lúc nào dùa special đó này cả nên thế dùa tông tao cho một sử việc thì nên dùa tôi sử dụng hẳn cho lúc chạy xóa mơ nào thế nào giờ cho thì bây giờ special giờ tôi sử dụng nào cho giờ nếu vấn sao vấn thế nào kia sẽ là giờ lúc xa lên tôi vấn thế có bê thế vấn thế có bao giờ đó là khi mà lúc bây giờ nó rộng lên nó rộng nhiều cái này khách chơi chơi ngay tất nhiên mà bây giờ học chơi à nên tao làm chơi bây học chơi giờ giờ tôi lấy lối chơi mua sao